2016-чу шарахь лаьхьан беттан 29-чу дийнахь дуьххьара гӀаръелира евзаш йолчу Нохчийчуьра программин проект. Эзарнаш адамашна хазйуьйлура нохчийн шира пхьенийн цӀераш а, хиламаш а, Галан-чӀужан кӀоштахь даьхначу адамийн кхолламех дерг а. Экханна ларбе йоцчу некъахула хьалагӀаш, гихь хосканашца халонаш лайра. Нохчийн къоман 75 шарахь хьулъелла лаьттина историн агӀонаш дӀа а йовзуьйтуш. Нохчийчоьнан ширалла ма-хетта теллина яц. Тахана а карадо лам чохь текъам динера тоьшаллаш. Ӏийра адамашна оцу хьаьркашца вайна схьакхачо лиънарг Ӏаста а, Ӏарш а, тӀовзаран Ӏилма ду. Тахана олийла дац, бийца бух боцуш, дӀагайта далилаш доцуш ду вай аьлла. Ламан кӀажан герга гӀоьттачхьана тӀулге экъанашца хаало маьлхан хьаьркаш, туп йозанца дилха огуш, сусе лаьттина тармарш, текъам динера Ӏалбан гонаш а, Ӏийра веназаш а. Вай мохк шира хиларан селаш латто хьалатоьттуш ю. Бийца мотт хууш хиллачу тӀулгаш шайн дайнарг дуьйцуш хош лаьттира яра вайгахь. Хийла харцо, ямартло, цабезам кху латто хуьйдина. И Ӏазап лан хӀун бехк хилла техьа кхузарчу нехан аьлла хаттар кхоллалура. Шайн мохк а, шайн кӀотар а, шайн латта а дийзар яра. Аьхкенан хенахь кхузахь талламаш бан хала долушшехь, йочано къух дожалца а ца Ӏаш, хаттар эцна лелира. Муьлхачу бӀешарера схьаду кхузахь адам дахаран терахь бохуш. Кегийчарна коьрта ду дай схьабевлла меттиг йовзар, цу меттигца уьйр марзо лацар. Хин йистехула арцнашца, легӀина бердаш чӀожехула, карочу мелха кешнийн дукхалло Ӏадо. Лакхара охьаихинчу Ӏовша а, заманан ширалло а кхеран юьхьанца хилла кеп къайлаяьхна. Исбаьхьа боьттинчу эсалийн хӀолламаша цу чохь хӀинца а цхьаьна йолаза йолчу даьӀахкаша онда болх буьту Ӏилманчаша. ХӀокху масех шарахь ламанца хьаллелаш Пешахь, ЧӀармахь, Орсахь, Аьккхахь беллаш йолу чарташ хааделла тхуна. Талор дечара жӀара ю олий хийла дохадина карадора уьш. Ӏилманчаша дийцарехь, Нохчийчохь цкъа а ца хилла керстина. Уьш жӀараш яц боху цара, адаман васт билгалдаран тӀулган кеп ю. Турсиптехь хӀолламаш а бу вайн. Ӏилман агӀорхьа дукха тоьшаллаш дисина аланаш чӀогӀа лоруш хилла аьлла и тайпа сийлалла. Вайна го Пешахь долу тӀулгийн тур, Хьайхарахь долу тӀулгийн тур а. Вовшийн мел гена меттигаш ю уьш, хӀетте а далилаш дуьсу аланийн тӀаьхье вай хилар. Как будто труды очинила. Всё разбросали. Я же чёрт здоровый, я чёрт, что я. Вай къам хӀокху дуьненахь чӀогӀа йоккха интерес ю вайга. Вай Ӏамош ду. Дукха и тайп-тайпана Ӏилманчаш буй, антропологаш, лингвисташ, археологаш, историкаш, шаьш ма-барра, историки культуры, генетики, хӀинца тӀаьххьара чӀогӀа генетика очень много информации дала. И царна Ӏамо йисана материал ю цигахь. Оцу и меттигаш яц вай йисана йолу. Цигахь и антропологаш хьажа вай, хӀун хан ю вай кхузахь дехаш долу. Генетикаш шайн анализаш я, археологаш шайн гӀуллакх да. ТӀаккха бен, иза комплексно и Ӏамадина бен, вайна хуур дац вай къам маца дуьйна дӀа кхузахь Ӏаш ду. Цхьа хӀума ала луур ду суна, хӀинца ала йиш йолуш ду и мотт Ӏамош болу, и лингвистика, компаративистика, цара, они, царна хиъна хӀинца и дуьненан юкъара Ӏилма ду, 4000 шо хьалха хӀара зама кхачале дуй, вай 2000 тӀетоьхча 6000 шо хьалха хуьлий, а 4000 хӀара зама йолаяле тӀекхачале, хӀокху метташкахь буьйцуш нохчийн мотт хилла боху. Цара нахский языки. Мотт хийцабелла, но цара и Ӏамош, цара и оцу тӀебоьдуш, оцу маттана тӀебоьлхуш, цара тидаме оьцуш берг вай хӀинца буьйцуш болу мотт ма бу. Цундела вай ала йиш ю, мотт хийцабеллехь, вай нисса оцу къоман наследникаш ду-кх вай, прямые наследники. То есть вай къам, вайн мотт кхузахь буьйцуш болу уже 6000 шо ду-кх кхузахь. Шира кешнаш олу царах. Цига дӀабухкуш, иза тхан баккхийчарна дагадогӀу цхьацца цига дӀавуллуш хилла а, сан гергарш вуьшта иштта аьлла. И цигахь лаьтташ белш йолу чурт къаьстина цхьаъ ду, цул тӀаьхьа цу хьесапе дина кхин ши чурт ду. Белш йолу чурташ лаьттина меттиг ю, дӀабухкуш болу нах, и цхьа тӀулгех каш дотта а дутти, тӀе Ӏекъа тоттуш, иштта цигахь хилла йиш оцу лаха, халкъ ма-аллара, оцу лаха, юрт чекхйолчохь хилла. Кхидолчу къилбаседа къаьмнийн санна, нохчийн юкъараллин дахар хилла ду чолхе. Кавказ ша Ази а, Европа а хӀотточохь хиларе терра, тӀелатарш лайна ю Къилбаседера а, Кавказан арахьара а. Цундела вай къоман хала хилла Ӏилман хаарш кхио. Даима тӀемаш, ун, доьхна леларо къоман кхоллам хьере бина хаало. Ламанца адам дахаран тӀаьххьара тоьшаллаш иза шира кешнаш ду. БӀаьргаш схьагарехь жима пхьа хилла кхара аьлла вайна хеталахь, кешнехьарно билгалдо, къам дохале хьалха дукха адам оцу юьртахь даьхнийла. Бусалба дин тӀеэцале хьалха яздеш хилла зилозанаш тӀехь долу чарташ мел дукха ду. Дахкарлахь хьулделла лаьтта къена чарташ кхоллалуьйту гӀайгӀане ойла, цкъа мацах къам пхьенаш лаьттина аралла цхьалха го-кх олий. Эзарнашкахь гӀаланаш лаьттина цивилизацех хӀинца доь а дац. Царна уллехь экъа кешнаш карадо, хетарехь, оцу гӀали чохь Ӏийначеран дуй те бохург ду дагаш лелхаш. Хийра сарсал сибатехь адам дӀадоьллина кешнаш карадо лам чохь. И мур Ӏилманчаша неолитан я борзан заманера лору. Иза 2000 тӀера 7000 бӀешо ду вукху бӀешарера. Билггал цунах дерг ала ДНК-анализо бен къастийтар дац. Хьал дехьа санна, зезагийн барам бу, хӀара тур ду, хӀара Ӏаса ю, хӀара бухтий седий бу. ХӀорш вуьшта деккъа седарчий ду хӀорш. ХӀокху терахь ду язйина. И вайна ца къаьста. Цу бухахь и шумерский таммагӀа ю. ХӀара йолуш, вайна чохь восьмиконечный бархӀ са болу. Ю хӀара бутт. Бутт бу хӀара. ТӀаккха хӀокхуза цхьа хӀума ю хӀара, хӀун ю суна ца хаало. Иштта хьала хьаькхна. ХӀара бутт бу моьтту суна хӀара, цара иштта дина. ХӀара бутт ю, седе бу хӀара. КӀорга чу хӀара хьала ай, чӀогӀа ницкъ безар. Онда. Вай хӀара дин тӀелацале, эзар шерашкахь вай текъам дин хилла, язычество дуй. ТӀаккха цигахь уьш масийтта многобожие ма ю, ялти, ерди, тушоли, сели, цӀу, уьш царна ибадат деш Ӏийна вай. И петроглифш яц, уьш мичахь карош ю? Уьш чарташ тӀехь карош ю. Уьш хӀоттина бахам бац, и гӀала елахь, бӀов елахь, иштта цигахь карош ю. И хӀун ду? Дукхаерш уьш малхах лаьцна, иштта Ӏилмехь солярные знаки олуш ду. И хӀоззий, и жӀарий, и жӀар христианаш юха шайна хьаэцна ду, но и жӀара малх бу, и малх бу. Свастика малх бу. Церан и шайн мотт бу церан. И берриге мотт, и нагахь санна и петроглифш хьан цӀен тӀехь елахь, хьан чурт тӀехь елахь, хьуна цхьа дика доьхуш, цхьа оберегаш санна, оберегаш муха, хьо ларвеш, хьуна Деле доьхуш, хьуна эгӀарт доьхуш, хьуна хьан цӀен тӀехь делахь, хьуна дика дахар доьхуш, иштта хӀумаш ду уьш. Цундела неӀар сагӀа дац, цига тӀе нисдеш хилла уьш. Чурт тӀе нисдеш хилла, и таг ларвахьара, эгӀартахь ларвахьара бохуш. Иштта ду и. И зайл йоза ду и, ма-дарра дийцича, зайл йоза ду. Ну, зайл йоза хилла, вай хилла ду, и ца хиллехьара, и цуьнан, вай дашехь хир, вай маттахь хир а дацара и зайл йоза. Язычество дин дац, и царех лаьцна, хӀинца нагахь санна хӀоттинарг малхе дехар деш, хӀара цӀерга дехар деш, ХӀара тушолиг дехар деш, особенно зударий буй, церан тушоли хилла. Иштта и ду и. Кхета символаш ю, уьш царех символ олу, абстрактный символ олу. А хӀара зайл йоза ду. Эккхахь ду вай хӀинца. Волги олучу метте кхаьчча, юха яккхий гӀаланаш йолуш меттиг хилла ю хӀара. ХӀара шайн кешнашкахь вай ду. ХӀара доккха юрт ду, Ӏаламат чӀогӀа. 4 метр тӀех эккхаш. Герга иштта дӀадустарехь. Хьаьркаш ю массо кепара тӀеэттина хӀокху тӀехь. ХӀара солярный знак ю, хӀара йиллинарг. ХӀокху лахахь иштта хьаьркаш, шайн иштта хьаьркаш йолуш ду кхарш. Шира кешнаш ду кхарш чӀогӀа. Кхузарчу тӀулгийн доттар а, сенаш нисдаран а кеп мел ширачу хенера ду аьлла зе хаарчу оьшу. Цхьана хенахь дика бӀаьхой, кхио а кийрахой хьуьнар къовш майданаш лаьттина аренаш хаало ламчахь. Бердисте таӀош говр хьовзош, гӀакх тӀе Ӏедаш детташ, гоьмикъ кхуш. Иштта кхидӀа а тоьлларг къастош меттаматта хаало шерачахь. Тоьллачун уьстагӀ буьллуш хилла. И ца хилла баш-баш берг. Цхьана бӀаьста цхьаммо а, вукху бӀаьста вукхо а иштта рагӀ лоьш, цигахь билггал ваьр волчу толамхочун кхиош хилла. Хетарехь, цу хенахь дуьйна кхузахь адам даха дитинехь, мел хаза дийцарш дисна дара вайна. Шайн юй хууш, шаьш дай буй хууш, цунна дола дан гӀерташ бу. И дика а ду уьш дола дан гӀертар. ХӀунда аьлча и меттигаш дукха хенахь дуьйна адам тӀе ца доьдуш лаьттана, буц яьлла, иштта зарас, цигахь цхьа куьг оьшу цигахь. Но цхьа хӀума ду, и цигахь йисана шира гӀаланаш яц. Цигахь йисана уьш мел кегий елахь, и фундамент бен гуш яцахь, и вай истори ю. Уьш вай дайша вайна хьадаийтина хабар-косташ ду. Вай лардан дезаш ду уьш. Царна тӀе, кхин тӀе я хӀума йиш яц, я уьш догӀу йиш яц, я уьш кхечу агӀор тодан йиш яц, вай бакъо яц и дан. ХӀунда аьлча тахана бина болх, хӀинца вайна хӀун лаьа, вайна дуьненна а, вай иштта истори хила ала лаьа, вай оцу хенахь дуьйна кхузахь дуй хаьа, хӀокху дай, хӀокху латта дай дуй хаьа лаьа, тӀаккха вай и гӀаланаш, оццул кӀезиг йисина уьш, и Кавказский тӀом дӀабаьлча хӀаллакйина уьш, вай Сибрех дахча хӀаллакйина уьш, совет Ӏедало хӀаллакйина уьш, хӀетте а йисина уьш, мел дукха хилла уьш. Мел дукха хилла, хӀетте а йисина уьш. ХӀинца вай дан ма ца деза цара динарг, уьш хӀаллакъян ца еза. ХӀинца хьажал, реставраци олу и болх боло. Делан дуьхьа, и дика болх бу, но и иштта, и реставраци иштта сиха еш ма яц, я ялуш яц хӀокху дуьненна. И цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, хӀинца ахь и реставраци йина, Ӏилманчаш тӀе а веана, эр ду-кх, делахь, аша йина гӀала ю-кх хӀара. Шу дайша йина гӀала ма яц хӀара. Аша йина ю хӀара, аша, шу дуй. Хьажал, хӀинца дуьненна йовзуш меттигаш ю вай, Колизей ю. Римский Колизей. Ша йогӀу ма-ярра лаьтташ ю. Уьш ахча доцуш ма бац и нисъян. Шорта ахча ду, тӀеоьхуш, хӀара дуьне, массо а меттехула, цуьнга хьажа оьхуш нах бу, шорта ахча царна догӀуш, и Колизей хьажа боьлхуш болу нах. Цхьа а реставраци яц, консерваци ю. И кхин йоха ца ялийта, шайн ларъеш ю цара. И шорта методаш ю уьш ларъеза, цунах консерваци олу. Кхетий? Я Парфенон в Греции. ХӀинца массо а Ӏилма, историю ты начинаешь с Древней Греции. И Парфенон храм яц, в 16 векехь турки взорвали его. Церан тӀом хилла между Грецией и Турцией. И охьайоьжна колоннаш яц, и цунна хилла сакхташ дац, ша ма-дарра дитина цара. ХӀунда аьлча, это хӀинца церан ала йиш ю, пятом веке тхан дайша йина колоннаш ю хӀорш, хӀара храм ю олий. Кхетий шу? А вай, я нагахь санна, хӀинца Помпеи хезна-кх шуна, Геркуланум и Помпеи. И Везувий тӀе извержение вулкана хилла, хӀаллакйина гӀаланаш ю уьш. ТӀера латта расчистка яр бен, цхьа хӀума восстанавливать ца деш лаьтташ ю, хӀара дерриг дуьне цига хьажа оьхуш мегар дац. ХӀун дан йиш ю? Нехаш дӀаяха тӀехулара, нехаш дӀаяхар цӀанъяр. Кхин латта ахка йиш яц. Оцу латта и хӀинца вай цигахь мел ца хилла, хӀинца керла цӀенош ду ахь, ахь масийтта метр латта хьаладоккху хьуна. Массо а иштта, массара а дича и латта хьаладолуш ма ду, буха юьйцуш ю уьш. Цигахь дукха хӀумаш хила мега. Вай истори юьйцуш, вай культура, вай лелийна пхьегӀаш, вай дӀабохкар муха хилла, вай чоьнаш муха нисъеш хилла, вайна дукха хӀумаш дуьйцуш, хӀумаш каро йиш ю цигахь. Археологи болх бу и. Цундела тӀехулара нуй хьакхар, шайна карийнарг Ӏилманчаш дӀаялар, уллохь, даже уллохь цхьа а тӀе а ца вогӀуьйтуш, иштта ларъян езаш меттигаш ю. Вай иштта ларйой, хӀара дерриге дуьне кхуза оьхур ду цаьрга хьежа. ХӀунда аьлча вай гӀаланаш инзаре тамашийна уникальный гӀаланаш ю, особенно и бӀаьвнаш яц, хӀокху дуьненахь ша и обелискаш, Египетера обелискаш бен царех тера хӀума доцуш, и обелискам кхин хӀума ду, вай хӀинца дуьйцур дац и. А вай инзаре ю уьш. ТӀаккха вай иштта хӀинца и галанчош, со чӀогӀа кхоьруш ю, цигахь и цхьа реставрацеш еш. И вай и дахь, мы потеряем это место. Вешан истори цкъа делахь, дуккха вай историях лаьцна хӀумаш дойур ду вай, карур дац вайна. Иштта реставрацеш яхь. ШолгӀа делахь, дуьненна вайх бешар бац, хӀара вай йина аьлча, вай дайша йина аьлча, ца йина дера. Эца мастера, суьйли баьхкина цара Дагестанера мастераш цигара тӀулгаш бахьаш. Реставраци муха еш ю? Оцу бӀаьвнах охьабоьжна тӀулг буй, и леррина, и дукха леррина хьа, и мичара боьжна тӀийша. Цундела ма хуьлу долгая реставрация. И санна йолу реставраци Ӏилманчаш признавать еш ю. Цара лоруш ю и. Бакъалла нохчаша дина хӀума дара олий. Кхетий хьо? ГӀезалойн монголаша а бохийна вай дукха эсале хӀолмаш. Цхьа а дин доцчу цара бух эцна ягош хилла нохчийн ярташ, кӀотарш, гӀаланаш. Кхузахь даьхначу адамийн урхаллин кеп тахана Ӏилман диссертаци язъян догӀура. ТӀевиллина эла а воцуш, юкъарчу низаман хьехамаш а боцуш, шайлахь дика а, вон а, харцо, бакъо а къасто хьикмате адамаш хилла-кх уьш.